shape dake doken mo, G shape doken. Indiba ide key de G sharp sachim mo, ia dake G sharp ong·ode, dake sa ong·genchim mo. Unigimin dake dokna de neng·a, bisong haida transport ka·a ba tune ka·a dingtang ong·gen mo, tune ka·a, flat-rango tune ka·engen. Jeba ong·bo an·ching iano dokna gita man·gen. Skanggipa capo tekna gita nanggen mo, G shape-o dokna de. Capo tekbo, ia first-gipa noko, first fret-o capo tekbo mo. Node G dake dokna man·gen. Ia mai mai dakgipa chord donga da·o aganatna. Ia capo tekbo, uni ja·mano G dokbo. Ka·sne aganatna anga ne. Ia G donga, G major, aro C, F9, uni ja·mano de G B ne ide. G B, G B ine aganna gita man·gen. Ba G ba ong·aia ine moba, iako dokanigimin G B ine aganna gita man·gen. Mo uni ja·mano de E minor 7, mo, ia E minor 7 ne ia. Ia E minor 7, ja·mano de ia D. Basakobaba D sus2 ra·gen dake. Ia sane, bang·ja ia G donggen, C, F9, ba G B, E minor 7, D, D sus2. Ia chord-rangchin ia Hi Chennai gitna dokna gita man·gen. Iarangsan ong·aia chord de. Da·ode anga na·simangna ripengrang strumming-ko skianggen, rhythm-ko skianggen, mai dake kan ka·na nanga, mai dake dokna gita nanga, aro mai dakgipa feel-o re·baenga, anga na·simangna aganangenga. Iade shuffle sane, shuffle triplet feel ong·gen, iade shuffle 8 note triplet feel ong·a. Iakon dake dokna man·gen anga triplet-ni giminba video taria na·simang triplet-ni gimin, maike triplet-ko dokna nanga, na·simang uko nibo. Aro ma·sija ong·ode, da·oba iako nibo mo. Mitamrang skigiparangde ma·sigenok. Nimo jerangan triplet-ko ma·sija, shuffle-ko ma·sija, ua ge·sa video donga tariaha. Mai dake triplet-ko dokna gita nanga, kan ka·na nanga, chana nanga, anga tariaha, na·simang ua video-ko nibo. Da·oba iaba shuffle sa mo, shuffle ong·anigimin iako 1 and 2 and 3 and 4 and dake dokode ong·jawa. Indiba da·o na·simang nikna gita man·gen, anga timing-ko name agangen, ia shuffle-ko maike dokna nanga. Da·o an·ching niangskana. Timing dake agangen mo. 1, 2, 3, 4. Na 1 on 1, a 2, a 3, a 4, a dake sana gita man·gen mo. Indiba, iade dake maiba ode 1 and 2 and 3 and 4 and dake ong·angen noba, na·a dake ong·e nikgen mo. 1 and 2 and ba na·a kan ka·na gita man·gen, chana gita man·gen. Indiba 1 and 2 and ong·ode dake ong·aigen mo. Timing dake ra·angen. 1 and 2 and 3 and 4 and indiba iade shuffle ong·anigimin, ia 8 note gita na·song nikgenchimoba ia staff notation na·song nikenga, ia shuffle donga, ia shuffle donga, ia shuffle-ko dake dokja, 1 and 2 ine dokja, dake sa dokgen mo. Unchi rakchanga, rakchanga ke mo. 1 and a 2, dake ba, 1 and a, 1 and a, 1 and a, 1 and a, dake ba kan ka·na gita man·gen, ba na·a changgipa ong·ode 1 a 2 a 3 a 4, a dake kan ka·na gita man·gen mo. Dake 1 a 2 a 3 a 4, a 1 and a 2 and a 3 and a 4 and a, dake ba kan ka·na gita man·gen mo. Dake ong·aia, ia dinde. Unchia, iako sustain on·boro mo. Root dakba iako, skangba 1-ko, ja·manosa a-ko de ta·rake ra·doboro mo. 1, a 2, a 3, a 4, a 1, a 2, a 3, a 4, a 1, a 2, a 3, a 4, a. Ka·sne dokchengbo, metronome dake ong·aba mo. 1, a 2, a 3, a 4, a 1, a 2, a 3, a 4, a. Dake sa dokenchim ong·osa, meligen mo, dake doke. 1, a 2, a 3, a 4, a, dake kan ka·na gita man·gen ne, chane dokbon, dake 1, a 2, a 3, a 4, a, dake ne. Indiba dokaima. Dake dokaima mo. 1, a 2, a 3, a 4, a 1, a 2, a 3, a 4, a, dake dokaia. Dake dokna gita man·gen mo, shuffle-ko ia gitna 1, a 2, a 3, a 4, a. Aro na·simang ia shuffle-koba na·simang ma·sigenok ia bebera. Learn ka·bo, man·a dipet 1N, 2N ong·ja, ia sakpalsa 1A, 2A, ba 1NA, 2NA dikebakan ka·na gita man·gen. Ba na·a dikebakan ka·na gita man·gen, 1-o na·a ta·rak ta·rak dokenga ong·ode 1NA, 2NA, 3NA, 4NA dikekan ka·bo. Timing-sa mongsongde mo, aro dokani style-ko ma·sina nanga. Deken rhythm-ko dokna gita man·gen. Da·ode an·ching ia strumming-ba ka·na man·gen aro plus picking-ba dakna man·gen mo, na·a jakchichi pima-chi na·a plucking-ba kal·na man·gen aro strumming-ba kal·na man·gen mo. Na·simang namnika ong·ode ia angni da·o plucking ia idea na·simangna on·atgipako dokna gita man·gen, iamingna na·simangna ia option-ko on·atenga mo. Iba dokna gita man·gen, da·o na·simangna ia mesokanggen. Tekene? Tekene? Ian dike mo, ia G mo, ia dike. Dike, ka·sine dokatna. Nang·ni changa dokna man·aigen. Ian dokna gita man·gen. Da·o an·ching guitar intro-ko skiangna. Indimangba na·simangna aganna gita sikenga. Ia da·o angade acoustic guitar-ko dokenga mo. Indiba unode haichina bisongni chipgipaode mandolin-kosa dokachim. Indimangba da·ode acoustic mo iakosa dokenga. Unigimin exact sound-de man·janaba donga. Indimangba baditana man·a anga joton ka·atenga. Na·simangba ma·sichakbo mo, angoba uandakgipa bostu dongja, instrument dongja. Jemangba anga da·o na·simangna ia acoustic-chi anga apsan dake sound man·jaomangba ino doke mesokanggen. Da·o an·ching joljolko niangna mo. Iade sapilsane, sapil re·bagen, dike re·bagen. Dikene, sapilsa re·enga, triplet, triplet ong·oba. Slide ka·gen uni. Slide ka·gen ne. Dike ra·pilgen ne. Dikene. Dikene. Ia chikoba nirikbo jakrani chikoba mo nike. Nikene, nikene, nirikbo namerike. Nikene. Dikene ian a·bachenggipa intro-ko dokna gita man·gen. Ia intro-kode jatchioba kal·gen aro last-chiba kal·gen mo git ring·chaparangba na·simang bano bano kal·enga uako dokna gita man·aigenok, diken dokna gita man·gen, a·bachenggipako aro bon·anaba dokna gita man·gen. Ia jatchi solo donggipako dike dokna gita man·gen, anga da·o na·simangna doke mesokanggen, na·simang ia tabs-ko nibo, aro angni dokakoba nibo, anga ka·sine doke mesokanggen, da·o an·ching iako niangna mo. Da·ode dike dokna gita man·gen, iako bending ka·omba, iade free bend-sane. Iako sikdo nanggen dike. Dikesa. Dike ong·ja. Dikesane, dikesa. Sikdo sengbo iko, ukon free bend ine agana iko. Ia ge·gittamchi sikdobo, dike mo. Ba dikeba sikdoebo. Dikeba. Dikeba nambata, dike nambata mo. Dike, iko release ka·bilgen bend-ko. Dike ma, free bend-ko release ka·gen dike. Indake. Ude? Indake ne. Indake ne, dokatena indake. Indake, aro songsa. Iano bending ka·gen. Iade bending ane, free bend ong·ja. Ine ong·ja ne? Indake. Release ka·bilgen indake. Aro songsa dokgenba mo. Aro bending ka·gen ikode. Tade slide ka·genok indake. Ia 7-oni 9 indake. Indake. Indake, ikode. Ia, ianona ka·gen mo 13. Indake. Changsa te dokatena ne indake. Dang, dang, indake. Dang, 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 dang. Aro dang, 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 dang. Indake ra·genok ne iani. Indake. Aro iano maihan indake dokna gita man·gen. Direct indakeba dokna man·gen mo, na·simangna option-ko on·atenga, slide-ba ka·na man·gen, iako aro bending-ba ka·na man·gen ne. Da·ode ianoni dokenga. Indake beng melody. Da·ode iako na, iako dokani pal bending ka·na man·gen mo, noksa watchai mo, nokgni ong·gen ia mo. Full bending ka·na nanggen indake. Indake bending ka·na nanggen ne. Da·ode iko dokenga chanchibo, da·ode ino ong·ode. Ino ong·ode ino bending ka·na nanggen indake. Indake ne. Oke. Aro ino. Da·ode ino aro. Indake mo. Ia mo, ia. Iani pal ong·ode ino bending ka·gen mo. Indake. Aro songsa. Indake mo, dokatena ne. Indake dokna gita man·gen bending-koba. An·ching re·baina.